Bonzour, bann ki pou ekout mwa, bann dan lasam latab, bann ki atann pou pas ek Misie Tanguy. Mwa, mo konn Tanguy depi 1993. Kan mo ti vinn la, mo ti vinn avek enn kanser fibrom. Me kan mo pas kot Misie Tanguy, Misie Tanguy dir mwa koumsa, be, vwala, mo tifi, ou pou bien kot mwa, ou vinn la. Me toultan mo ti plore, mo ti gagn per, parski dokter dir mwa bizin opere, anlev mo malad, me mo ti per. La mo bonom, so kamarad ti avoy mwa isi. Me kan mo vinn la, Misie Tanguy get mwa premie zour, li pa dir mwa nanye, li fer mo masaz, mo ale. Me deziem fwa kan mo vini, lerla Misie Tanguy dir avek mo bonom ki mo ena enn kanser fibrom, ki mo fibrom pare, e pa gagn traka, li pou bizin fer sa bien. Me seki Misie Tanguy ti dir mwa lor so labous, seki mo bien rapel, li dir mwa koumsa, mo andan inn fini net. Parski telman mo ti gagn douler, mo ti pe bwar konprime. Apepre kanmem 15, 20 konprime mo ti pe bwar par zour. Me sa ti fini mo andan. Me kouma ti pe santi, va dire dan mo lagorz, dan lastik brile, kouma sofe. Kan mo ti dir Misie Tanguy, Misie Tanguy dir, nanye pa bon, bizin tir tou, relave, remete. Me mo ti ena konfians touzour ek Misie Tanguy. Misie Tanguy la, li swagn mwa pandan 20 an, mo konn li, li fer mo fibrom ale. Kan li pe swagn fibrom, mo gagn kanser sin. Kan mo gagn kanser sin, li asiz, li dir mwa pa gagn traka, mo tifi, mo pou la, mo pou get ou. Touletan li get mwa, mo finn ena bel kouraz lor Misie Tanguy. Anfin, mo zanfan inn marye, Misie Tanguy finn aste maryaz kot mwa. Mo tifi finn gagn ti baba. So ti baba, kan li finn gagn groser so latet, dokter bizin dir sereng so latet. Mo mazinn Misie Tanguy, mo amenn mo ti zanfan la. De zour, Misie Tanguy fer masaz. Anfin, par so masaz, sa groser la inn ale. Depi zordi, zanfan la bien, pena nanye. E aster pou mo vinn la, la, mo vinn pou mo bonom so problem. Mo bonom, li finn fer enn mwa tretman, on va dire, li pe touse pandan enn mwa, li fer boukou tretman, li. Li al lopital, li fer pikir lavenn, li finn met oksizenn, li finn bwar konprime, me pa'nn servi nanye. Me enn zour, li ti toufe lakaz. Mo pa ti kone ki pe gagn vertiz, tou nwar. Me mo pans Misie Tanguy, mo telefonn li merkredi, zedi mo amenn Misie Tanguy la, kan mo amenn mo bonom kot Misie Tanguy, li get li, kouma li gete, dir mwa mo tifi bien grav, delo finn mont dan komon, me so prostat li fini, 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 fini net, pa kone, selman li pou swagn li, li fer so, li dir mwa pa gagn traka, kan ou vinn la, ou dan mo lame, gard konfians. Me touletan mo finn ena konfians ek Misie Tanguy, mo finn gard konfians, e mo ena pasians, mo atann toultan mo tour, mem komie tar mo gagne, mo deza rant lakaz 6 er, me toultan mo kontign vini mem. Misie Tanguy, toultan mo mazine, li bizin dir, li kouma enn gran frer pou mwa, me dan sa moman difisil, kan nou pase dan malad, nou panse, nou dir wi, so deziem pa pou ena ankor, kouma Misie Tanguy. Vwala, mo bonom pou koz enn tigit. Koze, koz malad. Wi. Me ki parey mo pe dir, mersi, bonzour tou bann dimoun. Ki pou ekout mesaz. Mo ti bien malad. Mo ti bien malad. Mo pa ti pe kapav reste lakaz, mo pe toufe. Mo dir, mwa la, mo pe mor, aster, mo pe mor. Telman ki traka ti pe pran, Misie Tanguy la mem, napa traka dan la. Telefonn Misie Tanguy. Misie Tanguy dir, avoy li, mo get li enn kou. Avoy, mo chek mwa, li dir, be sa, li bien malad sa. Li dir, mo pou swagn li, pa gagn traka. Dan de zour, zedi, vandredi, mo vini. Lindi, korek dan tou, lindi. Touse, tou pena medsinn, aret bwar medsinn, tousala. Arete mem, arete bwar medsinn, tousala. Mo dir, ekout, aster nou pou dir ou, sa Misie Tanguy, sa enn fami pou nou sa. Mo, lezot dimoun so maryaz, li pa ale, me se pa mo maryaz, li vini kot mo bann zanfan. Dernie maryaz, mo invite li, li vini, li manze tou kot mwa. Apre, se gras a li, zordi mo aret travay bouse. Nou vezetarien. Nou vezetarien aster. Bon, se tou bann dimoun, pa per, vinn kot Misie Tanguy, gagn kouraz, vini, asize. Misie Tanguy pou fer zot travay, pou fer zot geri, pou geri zot. Mersi boukou tou bann dimoun. Vwala. Salam. Seki ena pou koze. Vwala, mo bliye dir ki mo bonom so problem, vreman, li ti bien, bien difisil. Kan mo amenn li kot Misie Tanguy, li pa ti pe kapav irine. Pandan enn mwa ki li pe touse la, li pe gagn problem irinasion, me pa pe kapav pipi ditou. Me si mo ti amenn li lopital mem, bann la ti pou fer boukou tes, tes la pa ti pou pa, mo krwar mo bonom ti pou fini mor pandan enn mwa la, mo krwar mo bonom pa ti pou la. Me Misie Tanguy inn dir ki pa gagn traka, mem li finn gagn malad grav, inn grave so malad, me Me mo la, gard konfians ki li pou bien. Me pandan enn mwa ki mo'nn vini, enn mwa karem, mo pa finn get devan, deryer. Mo'nn kontign amenn mo bolom, me la, li pe rinn bien, li pena touse, me so lasante boukou inn ameliore. Mersi. Ah wi, mo'nn bliye dir enn lot zafer ankor. E mo bolom, kan mo'nn amenn li isi, me kan mo pe koze deor dan lasam atant, me mo pa pe kasiet ki mo'nn amenn mo bolom ki li pa malad, ki li gagne, mo pa inn dir. Sipa mo bizin pa dir, non, mo bizin dir ki li malad, ki li gagne, koumsa zot osi, kan zot pou gete, zot pou gagn kouraz, kan zot pe vinn la, zot pou kone pou enn malad, zot sir, zot pe sorti la avek bien. E Misie Tambi, li, mo pa get, vedir, larzan ki mo bizin amenn la pou mo fer Misie Tambi swagn mo misie, non. Mo pa get tousala, mo get lasante mo misie. Mo get lasante, e zot osi, kan zot pe get sa CD la, kan zot pe gete, zot ena konfians, zot gard kouraz lor Misie Tambi, ki zot ena enn difikilte, moman zot pase, ki zot pou bien isi. Zot pou gagn zot lasante e korek, parski momem mo finn viv la, mo kone pandan 20 an, mo konn Misie Tambi, me mo finn geri mo malad, mo finn geri, e sirtou mo ti amenn enn fami ki ti ena kanser disan, mo bliye dir. Kanser disan, mo ti amenn sa tifi la isi, enn fami mem, me tifi la zordi li marye, li ena so later, li ranz lakaz, li ena zanfan, li bien, me si mo pa ti amenn li, koumadir Misie Tambi dir mwa, so disan ti fini, li gagn sa malad la, li pa ti pou viv sa tifi la. Me get pandan 20 bann ane, tifi la inn fini marye tou. Me samem ki mo dir, seki pou get sa roulo la, seki li pou ekoute osi bien, mo sir ki zot pou ena enn kouraz, enn gran kouraz ki zot vinn la, par enn lafors ki zot vinn la, ki Misie Tambi pou ged zot li. Mo kone mwa, parski mo ena sa kouraz la, mo ena sa lafwa la, Misie Tambi, anfin, kouma, mo pa kapav dir kouma Misie Tambi kapav soz pou nou, me, vwala. Mo trouv boukou kitsoz, boukou mirak. Mwa mem, mo finn aprann boukou mirak. De zour, mo misie so touse, dan enn mwa so touse pa ale, de zour so touse inn ale. Me, vwala, mo fer enn bon temwagnaz, mo espere zot pou kontan, zot get sa roulo la. Selwi ki gete, pran kouraz, vini, zot ena move malad, zot malad pou ale. Ki mo bolom, mo pa kasiet dir, li finn gagn kanser prostat bien grav. Si ti pou al enn klinik, enn lopital, li pa ti pou bien. Kapav zordi, mo pa ti pou perdi mo bolom, mo pa ti pou ena mo bolom zordi. E gras par Misie Tambi zordi, mo finn, mo bolom la, ar mwa, me la nou pe al dan fet demin, nou fet. Enn mwa karem, mo pa finn gete mwa, mo finn kontign gard mo karem, mo kontign vini mem. Me mo pou kontign touzour kot Misie Tambi mwa. Mo ena sa konfians la, ek sa pasians la mo ena. Mersi boukou. Mersi Misie Tambi.